Disatu dinsantu mu mbanza yeno ya Saint-Nicolas, banangani balongi ba ngumu mu miakulu yina miakudibwa munda mwa ditunga dia Kongo Mungalata, mu mwakulu wa Tshiluba tshikoso. Dituku dia makelela di kidivwa ba tshihwita munwa mfwanka ba diku dia bukalenga dia Félix Tshisekedi, 163 bakasungula mukalenga Vital Kamerhe bu umwa wikala ntia bwa kufila mpala ku masungulangana a bilo bia tshima mwendo wa bukalenga bikala ntia bwa kwenzekibwa mu matuku alwa kumpala eku. Dituku dia lelu, matuku 24 ngonda mwinayi, tshidimu tshia 2024, mvula mikumbana 34 katshia mungalata mwinenka wabwela munda mwa ditunga dia Kongo Mungalata, bionso ebi nku tshikemu tshia kafilabu kudi Joseph Désiré Mobutu. Mvula 10 mikumbana lelu ewu katshia bashiangana ni buloba kudi kangimba katuti ka lunzenza ki Jules Shungu Wembadio, bibilu kabu-kabu mbilongolola mu tshimenga tshia Tshinsansa emu, bwa kumona mushindu wa kuvuluka kangimba aka. Moyo wenu bonso, nkutula ngumu mu mwakulu wa Tshiluba, bwa kunleji mpe ni biakana bwa se dituku dia makelela di kidivu ba tshihwita munwa mfwanka ba mu diku dia bukalenga dia Félix Tshisekedi bakasungula mukalenga Vital Kamerhe bu umwa wikala ntia bwa kuleja mpala wa bulombodi bwa tshima mwendo wa bukalenga ku masungulangana ikala wu makumbana. Ba tshihwita batwa ku 362 ki bunyi bwa basungula ba bena ntanda bavu bikala bapita ku masungulangana a kusungula mulombodi wa tshimpitshimpi wikala ntia bwa kuleja mpala wa bena diku dia bukalenga dia Félix Tshisekedi ku masungulangana a bilo bia tshima mwenda wa bukalenga. Kuna luseke eku badi bikala batuleja bwa se tatu Vital Kamerhe uvu mwikala mupatuka ni bia pa 163 bia meyi, Christophe Mboso ni bia 113 bia meyi, Bahati Modeste Lukwebo tuka ni meyi 66. Bamana kutata bunyi bwa meyi mapeta, nye wo bayikumuna bwa se mukalenga Vital Kamerhe kuvu mwikala mu babambila ku bunyi bwa meyi, ne vu mwikala mu kabakula nkwasa ewu wa bulombodi bwa tshimpitshimpi. Bionso ebi mu ludi lwa se tshikondu tshikala buni tshia bwa kubikija masungula a bilo bia tshima mwendo wa bukalenga bwa bena Union Sacrée bobu ni bikala ntia bwa kufila mu mukalenga Vital Kamerhe. Kadi kwatayi bwa se panyima ha bamana kumusungula, tatu Vital Kamerhe, nye vu mwikala mwakule, e kwela twasikila twa manza tenta kudi diku dienda dia bukalenga ki Union Sacrée, hamwa ni mfumu a ditunga, bwalu bwa se nye waleji bwa se kupitila ku didibwinka dia Félix Tshisekedi ki divwa dikala dienza bwa se bamona mushindu wa kumusungula kudi ba tshihwita munwa mfwanka, bwalu bwa se bena UDPS ni diku dia UDPS ni bena dienda ki badi bikala ni nkwasa ya bunyi ya ba tshihwita munwa mfwanka ba munda mwa ditunga. Vital Kamerhe walayi bwa se ni kala ntia bwa kukwata mudimu mu dielana kapa ni ba tshihwita munwa mfwanka pamwe ni bibambalu kabu-kabu bidi bikala bienza bukola bwa ditunga dia Kongo Mungalata. Kadi wa tshipi tshieleka e kwamba se ni kala ntia bwa kwenza mwenda monso bwa kufila buzitu kudi nzubu wa ba tshihwita munwa mfwanka. Mu mana kujikija diakula edi, nye vavikala kabidi bamwakidila kudi muntu mufungila makunyi wa bana ba mwena Kongo, ki mukalenga Félix Tshisekedi, uvu mwikala mu mwela penda mioyi ya kalumbandi. Ngakula tshilumbu tshia nkubila bantu ni bintu biabu ku luseka lwa mu bantu kwa ditunga dietu twetu, nushala kumanya bwa se mukalenga Emmanuel Macron uvu mwikala mu yikilangana ku kondu ka ku bianza nansha ku téléphone dituku dia makelela di ni mulombodi wa ditunga dia Rwanda Paul Kagame. Mu diakula diabu, nye wu bavikala baya kulomba kudi mulombodi wa ditunga dia Rwanda, kudi mulombodi wa ditunga dia France, bwa se akeba tshidi mwa kwenza, basomba ku mesa muyuki ni mulombodi wa ditunga dia Kongo. beto tweto ki tatu Félix Tshisekedi, bionso ebi mbo kufingaja bupole ni ditalala ku luseka lwa mubanduku wa ditunga dieto tweto. Emmanuel Macron uvwa mwikala muleji bimpa ni biakana bwa se bupole ni ditalala ka bia kufingana ku miadi ya bingoma nansha, kadi ni bikala ntia bwa kufingana ku muyuki wa bwena muntu, muyuki ewu wikala ntia bwa kuteka ku mesa bamfumu ba matunga abidi, ditunga dia Kongo Mungalata ni ditunga dia Rwanda. Ngakula mpindiewu bwa tshilumbu tshia mianda ya bukola bwa mubidi, bwa kunuleja bwa se panyima pa bamana kubapesha kalasa ka dikolesha dia bongu, babitenda batutu bikila bwa se ba bâtisseurs, ani bavwa bikala benza tshikuluna, bavwa bikala baye ku Kaniama Kasese, bwa kuya kubakolesha bongu mu kubalongesha kabidi midimu mishilashilangana ya kwenza. Dituku dia lelu edi ki divu babapesha mudimu wa kumpala ni diteka dia dibwa kudi mfumu wa ditunga, mukalenga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ku luseka lwa lupitadi lwa Kitambo. Bionso ebi mbwa se bamona mushindu wa kwibakulula ku bimpa ni biakana tshibambalu etshi tshi tshikala tshitangila mianda ya dilela dia baba batubikila bwa se maternité. Nanku Félix Tshisekedi umana kuteka dibwa ha mwina mwaba ewu, wafidi tshikemu tshia kutwadija dibaka tshina tshibambalu etshi tshia bukola bwa mubidi tshikala ntia bwa kwambuluisha bwa se bayina banza bikala balela ku mu mwaba udi mwikala mwimpe ni mwakana. Bivwa kabidi bia momumwa bwalu bwa se diakula dishilashilangana divwa dikala ku luna luseke ku, ki bu mudi dia mutu mufungila makuni wa service national, mukalenga Jean-Pierre Kabwik, uvwa mwikala penda mwela mwawu bwa kuleja bimpa ni biakana bwa se babitenda ba bavikala bayila malesona mimpa ni makana ni mba balongesha midimu kabu kabu ikala bu ni tshia bwa kwenza munda mwa ditunga dijima dia Kongo Mungalata, ka bia kwikala anu bwa mu tshimenga tshikulu tshia Tshinsansa mu nansha. Bu mungano mbidi mu mpala mwanda bwa se kukadi bidimu 34 bulubulu katshia bafila tshikemu tshia mungalata mwinenka munda mwa ditunga dia Kongo Mungalata, tshina tshikemu etshi bavikala batshifila kudi tatu Joseph Désiré Mobutu. Dina dituku edi didi dikala divuluija bana ba mwena Kongo dibwela dia mungalata mwinenka ni divulangana dia bisumbu bia bididi, bionso ebi nkupitshila ku disukulu diakenzabu kudi mwana wa Mamu Yembo, Mobutu Sese Seko. Bivwa nanku mu dia matuku 24 ngondu mwinayi, tshidimu tshia 1960, ku luseka lwa cité wa Nsele. Ku luna luseke ku, Mobutu mumana kumona bwa se mubidi uka mutshioke, tshia kwenza ka tshiena kabidi koku to, wakateka bena tshisumbu tshienda tshia tshididi tshia MPR, kubambilayi bwa se bidi bikumbana mpindiewu bwa se bisumbu bia bididi bimona mushindu wa kuvulangana munda mwa ditunga dia Zaïre wa pa kale. Mu diakula dienda emu ki tatu Mobutu Sese Seko kupatulayi diyi dia dikenga, wamba se: Comprenez mon émotion. Ku luna luseke kumana kupatula mwaku ewu, bena dienda ba tshisumbu tshienda tshia tshididi bakajinga bwa kudiebeja bwa se tshidi mwana wa Mamu Yembo muswa kwamba ntshinyi. Ki bamoni banga kukwata bu se kwajiki. Mfumu wa ditunga Mobutu watshioki. Kadi bwa bela nkonku bamanyi bapilo ku mianda ya bididi badi bikala batangila bamba se nansha muvu tatu Mobutu mwitabija bwa se bisumbu bia bididi bimona mushindu wa kuvulangana, bimwa bisumbu nyeu ka biena bikale ni kalasa ka dikela bonga ba mambala ba bisumbu biabu nansha, bamoni banga badi bikala badifila mu mianda ya bwenzavi, ka bayi banemeka mishinga ya bisumbu bia bididi nansha. Bakwabu bina badi bikala baleja bwa se bena mianda ya tshididi nyeu babunyi badi bikale bangata makalenga ashala bu abu ni meko abu bafwa bamwa bena Kongo ba tshikondo etshi. Ntungunuka ni ngumu mu mwakulu wa Tshiluba, ngakula mpindiewu bwa misesu kabu kabu mu tshimenga tshia Tshinsansa idi mikala imweka kayiyi ni mwaba wa kwendela, nansha mwaba wa kunyungulukila, bwalu bwa se padi meba asemena, nyeu nzila yonso idi mikala ikangika, mintu mbila yenda lwendu lwa lungonyonyi, Kakuyi mwaba usindidi bantu bwa kufitila bimpa ni biakana, nansha muntu mwikala lukasa lukasa uye ku mudimu, nansha walukila ku lubanza, udi ufika mu ni lutatu. Mbwena kwamba se embouteillage idi mikala mitwa mpokomba mu misesu mishilashilangana, hadi embouteillage mikala kabidi ivulangana, nyeu bakanyemesha nimba bitukutuku, nimba mintumbila, badi bikala babandisha mushinga wa diambula dia bantu. Mwina mwanda eu udi mwikala umweka utonda bena ntanda ba mu tshimenga tshikulu tshia Tshinsansa emu, ke bwala kayi bavikala bakela mutambi, balomba kudi bamfumu badi bikala bomekela midimu ya tudiendelandela bwa batangila ku tshilumbu etshi, bwalu bwa se nyeu mishinga ikadi muntu yonso ufila mushinga wa diambula muntu mudi mutshima wenda mwikala munanga. Mu ngano mbidi mu tshikoso, lelu eu mbidimu 10 katshia tatu Jules Shungu Wembadio waye kushangana ni buloba. Bionso ebi bivika nanku mu dia matuku 24 a ngondu mwinayi, tshidimu tshia 2016, ku luseka lwa Abidjan, ndi nanku mu ditunga dia Côte d'Ivoire. Nanku tatu Jules Shungu Wembadio uvua mwikala nanku awu mukuluka mu tshialu tshia bungimba, mufwa tshikadi. Bionso ebi mufwa ni tshikolokolo tshienda ku bianza, bimweka bu mudi musalayi ufwa ku mvita. Nanku bwa munda mwa ditunga dia Kongo mungalata emu, nyeu mena mumikila mianda ya lunzenza, mwikala muya kwamba bimpa ni biakana bwa se dituku dia 24 dikala bu mudi dituku didi bikala basekelela mubidi nansha anyima wa mukalenga Jules Shungu Wembadio. Kadi kwatayi bwa se bibilu kabukabu bidi bikala bilongolola mu tshimenga tshia Tshinsansa emu nansha ku luseka lwa quartier Molokai. Kwaka nkudi bakangula nanku kermesse, bantu babwela, basanka, bamoni banga, bavuluka difwa nansha midimu mimpa mikwata kudi mukalenga Jules Shungu Wembadio. Ngumu mu mwakulu wa Tshiluba idi ku tshibungubungu, kumpala kwa kushiyangana, ndi nuvuluija tshikoso. Ba tshihwita muna mfwanka ba mu diku dia bukalenga dia Félix Tshisekedi bayi kusungula dituku dia makelela adi mukalenga Vital Kamerhe ni bia 313 bia meyi. Mbwena kwamba se Vital Kamerhe ki wikala bena Union Sacrée ni tshia bwa kufila bu mulombodi wa bilo ebi ku masungulangana ikala ni tshia bwa kwenzeka mu matuku ala kumpala eku. Mvula 34 mikumbana dituku dia lelu edi katshia mungalata wabwela munda mwa ditunga dietu twetu, mwina mungalata eu bavikala bafila tshikemu tshiawu kudi tatu Joseph Désiré Mobutu mu tshikondu tshivwayi mwikala mukunguja bena tshisumbu tshienda tshia tshididi. E kwenzeyi disukulu kubambila bwa se diba diakumbanyi didi bisumbu bia bididi ne tshia bwa kuvulangana munda mwa ditunga dietu twetu. Dituku dia lelu edi, mvula 10 katshia Jules Shungu Wembadio washangana ni buloba, bibilu kabukabu bidi bikala bilongolola mu tshimenga tshia Tshinsansa, nangananga ku luseka lwa quartier Molokai. Ndi mikala nwela twasakidila Thomas Tenta bwa ntemi vikala batwambika bwa kubakula ngumu mu mwakulu wa Tshiluba, kadi kumpala kwa kushangana, ndi mikala ngela mioyi ya diledibwa dilenga kudi Inabanza Patience Mutwale. Risque d'aggraver les conflits dans Kiese na beno bampangi kukutana diaka samu na bansangu na beto na ndinga Kikongo, kansi na ntwala beto zibula na inda, beto baka ntete na bunkufi bansangu na beto. Vital Kamerhe, yandi me katuka na kuluta na bayina me katuka na kupona na kintwadi ya Union Sacrée, samu na kuvwanda yandi mfumu na inzo ya kinzoni, kansi ntete ntete bansodolo ya salema. Bubu yayi kilumbu ya 24 na ngonda 4, bamvula 34 kubanda bamambu sobaka mbuta Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, yandi tuba ti bimvuka politiki lendaka na kusalema samu MPR ya vandaka mosi ya bimvuka politiki yina vandaka na kutwama na ntwala ya Zaïre. Papa Wemba Sungu Wembadio, bamvula 9 kubanda yandi kufwaka, bosi bubu manaka vandaka kubama ya vwanda na kuvwanda na nécropole kisika bazikaka yandi, mpi misa bosi na ntangu oyo beto kembila kubakama na yandi na ntwala ya Matonge, kuna bantu kele ya kufuluka. Mbote na beno bampangi, kiese kukutana na beno kintwadi samu na bansangu na beto na ndinga ya Kikongo. Kansi na ntete ntete, beto fwana tubila beno ti manaka na beto ke na kulandakana na yina me tadila bansodolo yina me katuka na luta ntete ntete na inzo ya kinzonzi, Vital Kamerhe me nunga na ntwala ya mbuta Mboso mpi Modeste Bahati. Na inzo ya kinzonzi, bansodolo me katuka ya kusalema, na ntete ntete bavwandisa mfumu yina ke yala na inzo ya kinzonzi, Union Sacrée, kati-kati na mbuta Mboso, Bahati Lukwebo mpi Vital Kamerhe, bau ponaka yina ntete ntete samu bavwandisa bamambu, ba me tula Vital Kamerhe. Beno fwana lunda ti bansodolo yayi me salema samu na kumonisa kintwadi yina ikele kati-kati na bantu bidi, mpi nani ke yala na ntwala ya bansodolo mutindu ya ke na kukubama. Na manima, Vital Kamerhe kwendaka na kukutana na mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, samu na kuvutula matondo mutindu dibanza yayi yandi me tuba ti ya katukaka na mfumu ya insi. Beto ke na kuvingila kilumbu bansodolo ke salema, si kana yandi ke luta. Bosi na manima ya kupona Vital Kamerhe kutwama na ntwala ya ntete ntete na yina me tadila bansodolo, beto bakaka mosi ya beto ntubidi ya nkangu yina baponaka na mbanza Matadi, Nzuzi Kasa. Yandi sansulaka beto inki mutindu kusadisa ntete bansodolo na ntwala beno pona mfumu yina ke yala mvimba mvimba. Nini nge lenda tubila beto? Bansodolo yango yayi ya mazono ya vwandaka samu na kupona yina ke kwiza vwanda na kati ya beto, ke ntwami ya ntwala na présidence ya Assemblée nationale. Mais kansi na kulandakanaka manaka yina ya vwandaka na bansodolo yango yina, na kati ya Union Sacrée, bantu tatu kwizaka kumonisa luve to nsatu ya kubaka kifulu yango yina ya président ya Assemblée nationale to ntwadisi ya Assemblée nationale. Na kati na yau, beto nyonso na kati ya Union Sacrée, na kumonisaka démocratie. Kansi ntubidi Nzuzi Kasa Amzi, nge kele mpovi ya bana Matadi, mambu yina be me bokila ti démocratie to mpe primaire, kibakulanga basi Kifalansa, ya kele mfunu na beto bantu kulunda wo inki mutindu beto lendaka bakusa, si kana yandi ke lunda to mpe yandi ke luta ve. Ya ke déjà beto nyonso tu me wizana pina beto me tula yandi. Parce que vraiment ya kele mpenza expression démocratique mosi ya impa. Donc mutindu mosi ya impa kumona mambu. Et puis ya ke na kumonisa que président de la République Fatshi Béton, un grand démocrate, yandi zola ku-imposer beto ve, mais nata beto na nzila yango yina bantu nyonso monisaka luve to kuvwandaka na nsatu ya kutwadisa ya ikele institution ya nene ke Assemblée nationale, nde mfumu me tuba bon, beto kwenda na kuswasikisa beto mosi na kati ya dibuta. Ya ke kwiza sala diambu ve, mais aussi ba loi ya beto bokila ba règlement d'ordre intérieur, ya me tuba pidina ke majorité muntu ke tula na kifulu ya présidence. Matondo mingi, ntubidi ya bana Matadi, mutindu nge me sansula beto mbote mbote. Kansi beto luta na bansangu ya nkaka. Bubu kilumbu ya 24, beto na kubanza moyo ya Mobutu, kansi mpe kubanza mutindu yandi tubaka kulandakana bamvula 34 ti MPR me manisa. Beto lenda sonika bimvuka mingi ya politiki, mpi Mobutu yandi dilaka na nsele. Comprenez mon émotion. Bubu yayi beto ke kilumbu ya 24 na ngonda 4, beto ke na kubanza Maréchal Mobutu na ntangu yandi dilaka na nsele. Mpe yandi tubaka ti MPR ke vwanda diaka kimvuka mosi ve ya politique na insi ya Zaïre, kansi MPR bubu imene. Beto fwana kuma na bimvuka politique mingi kuluta na insi ya Zaïre. Kansi Maréchal Mobutu na ntangu yandi tubaka yawu, na yawu, bubu beto ke na kukembela bamvula 34 kubanda kilumbu yango ya kuzibula bimvuka ya politique ya kuma mingi. Kansi na yawu, beno lunda ti vana mpidi banza bakamaka samu na kupona bantubidi ya kangu na kutula bansodolo samu na kuvwandisa mfumu ya insi. Kilumbu yango ya pesaka yeke-yeke na beto nkangu, samu mfumu ya Zaïre yandi mosi me tuba ti mambu imene, beto zibula banzila samu na konso muntu lendaka na kuvwanda ntubidi ya nkangu to mpe mfumu ya insi. Bubu yayi kilumbu ya 24, yawu nde beto ke na kubanza bamvula 34 ya kilumbu yango. Na kizunga ya Kongo Central, mfumu ya bampulusu, Général Israël, me katuka na kukanga babipumbulu bayina ke na kukwamisa kizunga. Yandi mosi vwandaka vana na ndambu ya Songololo. Kisalu ya ngolo me katuka na kusalema na bampulusu ya kizunga ya Kongo Central na ntwala ya Général Israël Kantu. Ba me katuka na kukanga babipumbulu yayi beno ke na kumona tanu ya mvimba na ndambu ya kizungidila ya Songololo. Kati-kati na bawu, mosi na nkumbu ya Fowe, yandi tinaka boloko ya Camp-Molayi, mpi yandi kele kati-kati na bayina kufwaka bampulusu na ntangu ba zonaka na kutina na boloko ya Camp-Molayi. Bosi kisalu yayi me katuka na kusalema na ntwala ya yandi mosi Général Israël Kantu. Yandi me tuba ti bantu yayi mutindu beno me mona, yandi me bika bawu na luyalu ya bamakesa samu ba sala kisalu, ba kwenda boloko mvimba mvimba. Bosi yandi me lomba diaka na nkangu ti, si kana diambu ikele fo kutubaka, beno funda bamambu na bampulusu, samu ya vwanda bampulusu, bamakesa, na bayina ke na kusala bamambu ya mbote ve, yandi ikele vana samu na kubatila beto nkangu na babima na beto na kizunga ya Kongo Central. Na mbanza kimfumu Kinshasa, samu na kutambula na ditu mamilu ya me kuma mpasi mingi kuluta mutindu na banzila ikele fioti, kulandakana samu na kwenda kisalu, bana bafwana kwenda na kalasi, kansi nge muntu kele na ditoma, nzila nini nge ke tambula? Samu mbanza kimfumu Kinshasa, banzila ikele ya kubeba mingi kuluta, si kana mvula me noka, ba ke na kusosa nzila nini nge lenda lutila. Bosi bamfumu mpe ya luyalu ya vwanda bampulusu yina ke tadinaka mambu ya banzila, kukwamisa bantu na yawu, nkangu me tuba ti ba ke na kulomba na bamfumu, beno sala banzila na mbanza kimfumu Kinshasa, samu ya zibuka. Bosi banzila mutindu bantu mabilu ke na kufulukaka na nzila, ya lendaka mpe na kuvwanda mingi ve. Ya ke na kusala kiadi mingi kutala mbanza kimfumu Kinshasa, banzila samu na kuluta ya me kuma mpasi. Na Israël, samu beto nengumuka na bainsi ya kinzenza kuna, beno fwana zaba ti na manima ya kumonika na dibulu yina ya nene me katuka na kutula bantu mingi ya kufwa, ya me sala ti bamakesa ya Israël me tuba ti ya kele kufunda bawu samu na kutanina mutindu ba ke na kunwanisa ntoto ya Gaza. Kansi beno lunda ti na inzo ya bisalu yina ke vwandaka mavimpi to mpe lupitalu ya Nasser de Cannes kuna na Younes, ya kele ya zole kuna ba me katuka na kumona bantu ya kufuluka kaka, kansi ya ke na kusala mpasi mingi mutindu bankindu ke na kuwakana ve. Bansangu na beto ke manisina na lufwa ya Papa Wemba, Sungu Wemba Dio, ya me sala bamvula 9 kubanda yandi kufwaka. Bubu yayi, beto na banza moyo na yandi ya bandilaka ntete na Kilundulu, kuna to mpe na Biziame kisika ba zikaka yandi na nécropole, bosi na manima ba kwendaka na kusambila, kansi na ntangu yayi na Matonge ya kele yeke-yeke. Kuleka kulamuka ya me sala bamvula 9 kubanda Papa Wemba kufwaka na Côte d'Ivoire, yimbidi ya mfunu ya insi na beto Congo Démocratique, beno fwana lunda ti yandi vwandaka mfumu na kati ya kimvuka ya Viva la Musica. Bosi lufwa na yandi ya me sala ti bantu mingi niongaka, bantu mingi dilaka, samu mutindu yandi fulaka na kuyimbila. Kansi ya salaka ti mutindu ba tubaka, konso muntu vwandaka na kiadi kilumbu yango, samu na kumona Papa Wemba me kubwa na ntoto na muyimbu yandi vwanda na kuyimbila, bosi vana mpi yandi zengaka ntima, ya nataka na lufwa. Na yawu, bubu ya me sala bamvula 9 kubanda Papa Wemba bikaka beto na ntoto ya insi na beto Congo Démocratique. Matondo mingi na beno nyonso be baka ntangu na kulanda bansangu na beto na inda, beto baka na bukufi samu beto vambana. Vital Kamerhe me katuka na kununga ya ntete ntete bansodolo yina me katuka na kusalama na ntwala ya bantubidi na inzo ya kinzonzi kuna, bosi beto ke zaba si kana bansodolo yina ke salama, yandi ke nunga. Bubu yayi kilumbu ya 24, beto ke na kubanza bamvula 34 kubanda mambu sobaka Mobutu dilaka na nsele, a me tuba ti MPR ikele diaka ve, beno lenda sala bimvuka ya politiki samu na kulandakana insi na beto ya Zaïre na ntangu yina ya kwenda na ntwala. Papa Wemba ya me sala bamvula 9 kubanda yandi kufwaka, bosi bubu ba bandilaka ntete na biziamu ya Nécropole na manima kuna kusambila, kansi na ntangu yayi Matonge kuna ba ke na kusadisa kinzi samu na kubanza moyo ya Papa Wemba. Matondo mingi na beno nyonso bakaka ntangu na kulanda bansangu na beto na inda na Télé 50, mpi matondo na beno me sadisa beto na manima ya ditalatala. Bika Nzambi ya zulu mpe ntoto vwanda na beno kintwadi, beno bikala mbote. Au risque d'aggraver les conflits dans cette Na matumaini yetu kwamba u hali njema. Karibu mara tena katika matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Télé 50. Hapa ni muhtasari wa habari. Wakati huu ni kwamba Vital Kamerhe Roka Ningi Niking aibuka kidedea kuwakilisha mrengo unaomuunga mkono Rais Félix Tshisekedi wa Union Sacrée katika kinyang'anyiro cha ubunge barazani. Na msanii wa vidunde vya muziki Papa Wemba, msanii wa DRC, akumbukwa hivi leo. Na ifuatayo ni taarifa kamili ya habari. Kiongozi wa chama cha UNC Vital Kamerhe Roka Ningi Niking alikuwa mshauri wa Rais Félix Tshisekedi wa zamani, ameibuka kidedea katika kura ya vyama vya kumuunga mkono Rais Tshisekedi. Mrengo unaomuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Félix Tshisekedi Tshilombo wa Union Sacrée, amemteua Vital Kamerhe Roka Ningi Niking aliyegombea kati ya watatu waliopigania uspika wa baraza la bunge nchi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Modeste Bahati Lukwebo na Christophe Mboso Kodia, ambapo wote pamoja walipambania kiti hicho. Kamerhe mwenye umri wa miaka 65 na aliyekuwa mdogo kati ya wagombea hao amesema ushindi wake umeendana moja kwa moja na matakwa ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mapema hivi leo amekutana na Rais Félix Tshisekedi Tshilombo. Président de l'Assemblée nationale, félicitations. Mes respects, Excellence. Kiongozi huyo wa chama cha Union pour la Nation Congolaise, maana yake Umoja wa Taifa la Kongo, UNC, amejulikana sana katika sekta ya kisiasa, haswa alipokuwa spika wa baraza la bunge miongo iliyopita, ambapo amedaiwa kuwa alikuwa na uhuru wa kuzungumza pamoja na upinzani wakati ule. Christophe Mboso Kodia alionekana amewakilisha ukanda wa magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Vital Kamerhe Roka Ningi Niking aliyewakilisha ukanda wa mashariki mwa DRC walipata sauti nyingi zaidi kuliko Modeste Bahati Lukwebo aliyepata nafasi ya tatu katika kinyang'anyiro hicho. Vital Kamerhe aliyekuwa mwanasiasa wa kwanza kumuunga mkono Rais Félix Tshisekedi Tshilombo baada ya ukanda wa Genève, ameendelea kuungwa mkono na raia wengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo anadaiwa kuwa na msimamo na tena mchapakazi katika sekta yake hiyo. Na wakati huo tulikutana moja kwa moja na baadhi ya wanabunge baada na kabla ya uchaguzi huu uliompa kishindo Vital Kamerhe, ambapo tumekutana na mbunge mchaguliwa ukanda wa Kivu ya Kusini, ikiwa ni pamoja na Olivier Mudekereza na Migabe Nkatitima na Bwana Pua Mumbere aliyechaguliwa katika mji wa Goma. Wote pamoja, moja kwa moja, wamejihutubia. Okay, leo tunashukuru sana kwa uchaguzi ambayo inafanyiziwa hapa ku niveau ya Assemblée nationale. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa le Président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, kwani yeye anaonesha kama demokrasia inaenda fasi yote. Ku niveau ya plateforme politique yake mwenyewe Union Sacrée, anatufundisha démocratie. Poste ya maana kama hii ya président ya Assemblée nationale, anatuambia wa députés, muchagule nyinyi wenyewe munapenda nani. Na vile tulienda mu vote, tulikuwa na ba candidats batatu, honorable Mboso, honorable Bahati, honorable Vital Kamerhe. Tunekala sisi wote pamoya, na shi ba majorité parlementaire tunachagula kama ni Vital Kamerhe njo mwenye atakuwa président ya Assemblée nationale. Ndiyo tunasema asante sana kwa siku ya leo. Mambo imetendeka hapa kwa Assemblée nationale inaheshimisha watu sana. Inaonyesha ya kwamba lazima maparti politique zetu, maregroupement, zikubali kuwa na itika. Kama uko mwanamemba, uko député, uko politicien, unataka kucompétir, bakuache uende ufanye ile wanasemaka primaire, préliminaire, mu chama mwenyewe. Usabi tuko naona leo Amérique, wale ba républicains, ba Trump banazunguluka, parti yabo kwanza inachagula, inasema tunatuma fulani na fulani. Hapana kubriser ile élan ya mutu. Tunashukuru sana kuwa Bwana Vital Kamerhe amechaguliwa kuwa mbunge, kuwa spika wa bunge la taifa ya kidemokrasia ya Kongo, na kwa hiyo tunashukuru sana wadéputés wote ambao wamemchagua na wale wote ambao hawakumchagua, lakini ile inaonyesha kama kidemokrasia inaanza sasa kuendelea ndani ya nchi yetu.